מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ"ט עמוד א', הייבן אן א נייע פרק די ניינטע פרק פון די מסכתא, זאגט די הייליגע משנה, כל גגות העיר רשות אחת, אלע דעכער פון די שטאט זענען איין גרויסע רשות, דאס הייסט כ'האב א שטאט וואס דארטן יעדער האט זיין אייגענע הויז, איז פארשטייט זיך די הויז איז א רשות פאר זיך אליינס, ממילא טראגן פון מיין הויז אריבער צו מיין חבר מוז איך מאכן א עירוב, זאגט די משנה אבער א חידוש, אז די דעכער, וויבאלד ס'ווערט נישט גענוצט אזוי אסאך, קוק איך אן אלע דעכער אזוי ווי ס'איז איין גרויסע רשות, און ממילא קען איך נעמען א זאך, טראגן פון מיין דאך אריבער צו מיין חבר'ס דאך, הייסט איך קען אריבערנעמען פון איינער צום צווייטן, פארשטייט זיך ווילאנג איך גיי נישט אדורך א רשות הרבים, קען איך טראגן פון איינער צום צווייטן. זאגט די משנה אבער איז דא א תנאי צו דעם, ובלבד שלא יהא גג גבוה עשרה או נמוך עשרה דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר איז דא איין תנאי, דו מוזט מאכן זיכער אז דער דאך וואס איז לעבן דיך אז ס'גייט נישט ארויף העכער צען טפחים, אדער די דאך לעבן דיך גייט נישט אראפ מיט צען טפחים, דאס הייסט ווילאנג די חילוק צווישן מיין דאך מיט מיין חבר'ס דאך איז נישט מער ווי צען טפחים, זאגט ר' מאיר קען איך טראגן פון איין דאך אריבער צום צווייטן ווייל איך קוק אן אלע דעכער אזוי ווי איין גרויסע רשות. זאגט די משנה נאך א שיטה, וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, כל אחד ואחד רשות בפני עצמו, חכמים זאגן ניין, יעדער איז פאר זיך א רשות אליינס, אזוי ווי דו פארשטייסט די הויז פון אונטן, דער וואס וואוינט דארטן, ער איז א רשות היחיד און ער אליינס וואוינט דארטן, און איך קען נישט טראגן צו מיין שכן אן קיין עירוב, די זעלבע זאך מיט א דאך, די דאך איז יעדע דאך איז פאר זיך אליינס, און ממילא קען איך נישט טראגן פון איין דאך אריבער צום צווייטן. ברענגט די משנה נאך א שיטה, ר' שמעון אומר, ר' שמעון קומט ער זאגט איך בין אינגאנצן מיקל, און ער זאגט, אחד גגות, ואחד חצרות, ואחד קרפיפות, רשות אחת הן לכלים ששבתו לתוכן. זאגט ר' שמעון איך גיי ווייטער, נישט נאר אז איין דאך צום צווייטן מעג איך טראגן, נאר וואס, איך האלט אויכעט, פון איין חצר אדער צו די קרפף, די קרפף איז א storage פלאץ, קען איך טראגן, אז די אלע פלעצער זענען נישט פלעצער וואס מען וואוינט עכטיג דארטן, און ממילא זאגט ר' שמעון פאלען די אלע אריין די זעלבע קעטעגארי, און ממילא אזוי ווי איך קען נעמען פון איין דאך צום צווייטן דאך, קען איך אויך נעמען פונעם דאך אריין צום חצר, אדער פון חצר אריין צו די קרפף, די אלע זאכן פאלן אריין אין איין box, און ממילא פשט איז אזוי ווי איך קען טראגן פון איין דאך צום צווייטן קען איך אויך טראגן פון איין רשות אריבער צום צווייטן. נאר וואס, זאגט ער אבער איין זאך, ס'מוז זיין לכלים ששבתו לתוכן, אז וואס, ס'מוז זיין כלים וואס זענען געליגן אינעווייניג דארטן ווען שבת איז אריינגעקומען. דאס הייסט זאגט רבי שמעון, ווען זאג איך אז דו קענסט טראגן פון די גג חצרות קרפיפות אלעס איין גרויסע זאך, דאס איז דווקא טאמער די כלים זענען שוין געווען דארטן בשעת שבת איז אריינגעקומען, און מילא קוק איך אן די כלי איז א חלק, ס'נישט פון איינער וואס ער וואוינט דארטן, נאר ס'פשוט וואס ס'באלאנגט צו די חצר, ס'באלאנגט צו די גג אדער די קרפף, און מילא קען איך עס ארומטראגן. אבער ולא לכלים ששבתו בתוך הבית. אבער טאמער ס'איז געווען א כלי וואס איז געליגן ביי מיר אין שטוב, איך האב עס ארויסגענומען פון הויז אריין צו די חצר, ווייל איך מעג דאך טראגן פון מיין חצר אריין צו מיין הויז, אדער פארקערט פון מיין הויז אריין צו מיין חצר, איז יעצט נעמסטו א זאך פון דיין הויז ברענגסט עס ארויס צום חצר, און זאגסט אה, איך וועל עס אריבערנעמען צו מיין שכן, איך וועל עס ארייננעמען צו די חצר לעבן דעם, פארוואס? ווייל רבי שמעון זאגט דאך איך קען נעמען פון איין חצר אריבער צום צווייטן, אויף דעם זאגט די משנה ניין, וואס דו קענסט טון, א זאך וואס איז געווען אינעם חצר בשעת שבת איז אריינגעקומען, דאס קענסטו טאקע טראגן פון איין חצר צום צווייטן, אדער פונעם גג אריבער צו די חצר, אדער צו די קרפף, אבער א זאך וואס איז געווען אין הויז און האסט ארויסגעגעבן מיטן שבת, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן דעם היתר. זאגט די גמרא, יתיב אביי יתיב אביי בר אבין ורב חנינא בר אבין, איז די צוויי ברידערס אביי בר אבין מיט רב חנינא בר אבין זענען געזעסן צוזאמען, ויתיב אביי גבייהו, און אביי אליינס ער איז אויך געזעסן דארטן. ויתבי וקאמרי האט איינער געזאגט צום צווייטן, בשלמא רבנן, בשלמא רבנן וואס זיי זאגן אז מען קען נישט טראגן פון איין דאך צום צווייטן, האט געזאגט דאס פארשטיי איך, פארוואס? ווייל סברי זיי האלטן, כשם שדיורין חלוקים למטה, כך דיורין חלוקים למעלה, אזוי ווי דו פארשטייסט די הייזער פון אונטן איז יעדער א רשות פאר זיך אליינס, די זעלבע זאך איז אויכעט די דאך, יעדע זאך איז פאר זיך אליינס און ממילא האלטן רבנן קען איך נישט טראגן פון איין הויז אריבער צום צווייטן, נאר דאס איז פשוט. אלא ר' מאיר, נאר ר' מאיר מאי קסבר, ר' מאיר וואס ער האלט אז בעצם פון איין דאך צום צווייטן קענסטו יא, נאר וואס כ'מוז אכטונג געבן אויפן height difference אז טאמער יענעמס דאך איז העכער ווי צען טפחים ווי מיינס, אדער יענעמס דאך איז נידריגער מיט צען טפחים ווי מיינס, דעמאלס זאגט ר' מאיר אה, stop, דא קענסטו שוין נישט טראגן. ממילא שמועסן זיי אויס איז איינס צום צווייטן אזוי, אי קסבר, האלט ר' מאיר כשם שדיורין חלוקים למטה, כך דירים חלוקים למעלה, אזוי ווי דו פארשטייסט די הייזער זענען סעפערט אזוי די דאך איז אויך סעפערט, אויב אזוי, אמאי רשות אחת הן, אויב אזוי, וואס זאגסטו מיר אז וואס רשות אחת הן, און די אלע דעכער וואס זענען נישט הויך דיפרענס מיט צען טפחים קען איך טראגן? לכאורה, אויב זאגט ער די סיבה איז פארוואס איך דארף יא געבן אכטונג אז צו איז צען טפחים העכער אדער צען טפחים נידריגער איז ווייל איך קוק אויפן הויז פון אונטן, אויב אזוי זענען אלע דעכער אויך פונקט אזוי אסור, און מילא פארוואס זאגט ער אז טאמער יענעמס דאך איז ווידין צען טפחים פון מיין דאך קען איך טראגן? טאמער זאגסטו איך קוק אויפן הויז פון אונטן, אויב אזוי איז דאך יעדער אסור. ואי קסבר אויב האלט אין חלוקים אז וואס אז איך קוק נישט אויף אונטן, פארוואס דכל למעלה מרשות אחת הוא, איך קוק נישט אויף אונטן ווייל אונטן הכי נמי איז דא א סעפערט רשות, יעדע הויז איז פאר זיך, אבער די דאך וויבאלד אלע דעכער זענען דאך העכער פון די ערד ארויף מיט צען טפחים, מילא יעדע זאך וואס איז העכער ווי די ערד ווי מיט צען טפחים באקומט א נייע קעטעגארי, פאלט אריין אין א נייע רשות, און ממילא קען איך טראגן פון איין דאך צום צווייטן ווייל יעדע דאך איז דאך אייביג העכער ווי צען טפחים פון די ערד, אויב אזוי אפילו גג גבוה עשרה ונמוך י' נמי, אויב אזוי וואס זאגט מיר ר' מאיר דארפסט קוקן טאמער יענעמס דאך איז מיט צען טפחים העכער ווי דיינס, אדער יענעמס דאך איז מיט צען טפחים נידריגער ווי דיינס קענסטו נישט טראגן, אויב די ווארט איז אז יעדע זאך וואס איז העכער מיט צען טפחים פון די ערד פשט איז באקומט א נייע קעטעגארי, באקומט א נייע דין און איך קען טראגן פון איינעם צום צווייטן, אויב אזוי וואס גייט מיך אן אז פון מיין הויז צו יענעמס דאך איז אביסל מער ווי צען טפחים, אדער פון מיין דאך צו יענעמס איז אביסל ווייניגער ווי צען טפחים, אונזער אלע דעכער זענען דאך העכער ווי צען טפחים פון די ערד, און ממילא זאל איך קענען טראגן פון יעדעמס דאך צו יעדעמס דאך. זאגט די גמרא, אמר להו אביי, האט אביי וואס איז געווען דארט און געהערט דעם שמועס האט ער זיי געזאגט, לא שמיע לכו הא דאמר רבי יצחק בר אבדימי, האבן ענק נישט געהערט וואס רבי יצחק בר אבדימי האט געזאגט? ער האט געזאגט אזוי, אומר היה רבי מאיר, רבי מאיר פלעגט זאגן, כל מקום שאתה מוצא שתי רשויות, יעדע פלאץ וואו דו טרעפסט צוויי רשויות, והן רשות אחת, דאס הייסט איך האב למשל א רשות היחיד און א רשות היחיד, כגון, די גמרא שמועסט אויס, וויאזוי טרעפט זיך דאס, א עמוד ברשות היחיד גבוה עשרה ורחב ד', אז איך האב א עמוד וואס איז הויעך צען טפחים, ס'איז ברייט פיר פיר, און ס'שטייט אין א רשות היחיד, איז די הלכה איז אסור לכתף עליו גזירה משום תל ברשות הרבים, האט האט געזאגט רבי יצחק בר אבדימי אז רבי מאיר'ס שיטה איז געווען אזוי, אז יעדע זאך, אפילו דו האסט א רשות היחיד אין א רשות היחיד, דאס הייסט איך האב מיך מיין חצר, וואס דאס איז אוודאי רשות היחיד, יעצט אין מיין חצר איז געשטאנען א עמוד וואס איז פיר אויף פיר ברייטקייט און די הויכקייט איז צען טפחים, מילא יעדע זאך וואס איז פיר אויף פיר אויף צען איז דאך א האט א דין פון רשות היחיד, האט ר' מאיר געזאגט, אפילו דו שטייסט אין דיין רשות היחיד, און בעצם דער בלאק, דער עמוד איז דאך אויך א רשות היחיד, אסור לכתף עליו טארסט נישט אראפלייגן א זאך דארטן, דו טארסט נישט אפשטעלן נעמען א זאך פון דיין רשות היחיד און עס ארויפלייגן אויף דארטן. פארוואס? ווייל גזירה משום תל ברשות הרבים. ער האט מורא געהאט, וואס וועט זיין די זעלבע זאך אבער אין א רשות הרבים, דאס הייסט איך האב א רשות הרבים, דארטן דא א בלאק וואס איז פיר אויף פיר אויף צען, וואס דער בלאק באקומט א רשות היחיד, אז איך גיי נעמען א זאך פון רשות הרבים איך גיי עס אפשטעלן דארטן, בין איך ממש עובר אויף א דאורייתא, ווייל איך האב א רשות הרבים, די בלאק, די עמוד איז א רשות היחיד, איך נעם פון א רשות הרבים איך לייג עס אראפ אויף רשות היחיד, און ממילא האט ר' מאיר געהאלטן אפילו דו שטייסט אין אן אייגענע חצר, דו האסט א עמוד דארטן, וויבאלד די עמוד איז ענליך ווי די עמוד וואס שטייט אין רשות הרבים, וויבאלד דו זאגסט אז רשות היחיד האב איך דאך אראפגעלייגט א זאך, איך בין געשטאנען אין מיין חצר, איך האב געהאט אזא עמוד, איך האב אראפגעלייגט אזא זאך, מסתמא אין רשות הרבים מעג איך אויך אראפלייגן אזא זאך, און מילא האט רבי מאיר געזאגט אפילו אין דיין רשות היחיד, אפילו די עמוד איז אויך א דין פון רשות היחיד, טארסט נישט אראפלייגן א זאך. און ממילא וויל ער זאגן, הכא נמי גזירה משום תל ברשות הרבים, איז אפשר האט ר' מאיר געהאלטן דא די זעלבע זאך? זאגט אביי פאר זיי, דו ווייסט פארוואס אביי האט געזאגט, פארוואס ר' מאיר געהאלטן אז ס'מוז זיין די דעכער אלעס די זעלבע הייט, אבער טאמער ס'איז העכער ווי צען טפחים אדער נידריגער ווי צען טפחים טאר איך נישט נוצן יענעם דאך, ווייל איך האב מורא גזירה משום תל ברשות הרבים, די זאגן, זעסט דאך ביי די הויז ס'איז הויך צען טפחים, ס'איז האט א דין פאר זיך אליינס, ס'האט א אייגענע דין ווי רשות היחיד, האב איך אראפגעלייגט, עט א מענטש צוקומען צו מאכן א טעות אין רשות הרבים אויך אראפלייגן, און ממילא זאגט אביי צו זיי, דאס איז די סיבה פארוואס ר' מאיר געהאלטן אז טאמער איז דא א הייט דיפרענס צווישן צען טפחים, טאר איך נישט נוצן יענעם דאך, ווייל איך האב מורא גזירה משום תל ברשות הרבים. זאגט די גמרא, סבור מינה, האבן זיי ביידע געמיינט אפילו מכתשת ואפילו גיגית, דאס וואס אביי האט געזאגט, דאס האט ר' מאיר געזאגט אז יעדע זאך וואס איז פיר אויף פיר אויף צען, קען איך אין מיין אייגענע רשות היחיד טאר איך נישט אראפ לייגן א זאך, האבן זיי געמיינט אפילו מכתשת ואפילו גיגית, אפילו האסט א גרויסע כלי אין דיין חצר, א באקעט צו מכתשת, האסט דארט אינעווייניג אזא סארט זאך וואס איז פיר אויף פיר אויף צען, לכאורה קען איך זיך נישט נוצן, ווייל ס'האט די דיימענשאנס פון א רשות היחיד, אויב אזוי האבן זיי געמיינט אז שיטת ר' מאיר איז אייביג, ווען דו האסט א גרויסע אבדזשעקט אין דיין חצר, ס'איז פיר אויף פיר אויף צען, קענסט זיך נישט נוצן מיט דעם, אזוי האבן זיי געמיינט, אמר להו אביי, זאגט אביי ניין, הכי אמר מר, אזוי האט מר מסביר געווען אז לא אמר ר' מאיר אלא עמוד ואמת אורחיים, ווען זאג איך דאס איז דווקא א עמוד אדער אמת אורחיים, ס'הייסט א זאך וואס איז פיקסד אין דיין חצר, ממילא א זאך וואס איז פיקסד אין יענע פלאץ הואיל ואדם קובע לו מקום, דעמאלט זאג איך אז וואס, ס'זעהט אויס ענליך, קען צוקומען צו א תל ברשות הרבים, און ממילא פאר אזא זאך איז געזאגט געווארן די הלכה אז וואס אז דו טארסט נישט אפשטעלן א זאך אויף דעם, טארסט זיך נישט נוצן מיט דעם, טארסט נישט אפשטעלן א זאך פון דעם, פארוואס? ווייל גזירה פון א תל ברשות הרבים, אבער אוודאי דו האסט א גרויסע כלי אין דיין חצר, אפילו ס'האט די דיימענשאנס פון א רשות היחיד, אויף דעם האט רבי מאיר נישט געזאגט זיין הלכה אז טארסט זיך נישט נוצן מיט דעם, ווייל דאס איז א זאך וואס מ'רוקט ארום, און ממילא פון דארטן וועל איך נישט צוקומען צו די צו א גזירה פון א תל ברשות הרבים. איז פרעגט די גמרא, אקעי, האב איך זייער גוט פארשטאנען, ממילא זאגט די גמרא, האט אביי מסביר געווען די סיבה אין אונזערע משנה פארוואס ר' מאיר געהאלטן אז וואס מען טאר נישט נעמען צו א דאך וואס איז העכער אדער נידריגער ווי צען טפחים פון מיין דאך, איז די סיבה איז ווייל וואס גזירה משום תל ברשות הרבים, כ'האב מורא עס זיין א תל, ס'וועט זיין א בלאק, ס'וועט זיין א עמוד אין רשות הרבים, וואס דארטן וועל איך דאך עובר זיין אויף דאורייתא, און ממילא פארשטיי איך אקעי ר' מאיר האט מורא געהאט מ'וועט צוקומען איינס צום צווייטן האט ער געמאכט א גזירה. פרעגט ער אבער, והרי כותל שבין ב' חצרות דקבוע, א כותל וואס איז צווישן צוויי חצרות, עס הייסט איך האב מיך מיין חצר, מיין חבר האט זיך זיין חצר, און ס'גייט אדורך א וואנט, דאס איז דאך אוודאי די וואנט איז א קביע'דיגע פלאץ, ס'איז א זאך וואס איז פיקסד, האבן מיר יעצט געזאגט בשם ר' מאיר, יעדע זאך וואס איז פיקסד, טאמער ס'האט די דיימענשאנס פון א רשות היחיד, טאר איך נישט אפשטעלן אויף די זאך. וואס איז די פראבלעם? ואמר רב יהודה, רב יהודה, די אמורא רב יהודה געזאגט, מען גייט באלד זען די גמרא אין א קומענדיגע דף, אז וואס? כשתמצא לומר לדברי ר' מאיר, דאס וואס ר' מאיר געזאגט אז וואס? אז פון איין דאך מעג איך טראגן צום צווייטן, גג אין רשות לעצמן ווייל יעדע דאך האט א רשות פאר זיך אליינס, חצרות רשות לעצמן, קרפיפות רשות לעצמן, אזוי ווי די דעכער, אלע דעכער האבן רשות פאר זיך אליינס, ס'הייסט אלע דעכער פאלן אריין אין די זעלבע קעטעגארי, זאגט רב יהודה, אז נישט נאר די דעכער איז געזאגט געווארן, ווען רבי מאיר זאגט אין די משנה גגות מיינט ער נישט נאר גגות, נאר וואס ער מיינט אויך חצרות רשות לעצמן, אז פון איין חצר אריבער צום צווייטן, זאגט רבי מאיר די זעלבע זאך, מעג איך טראגן פון איין חצר צום צווייטן, טאקע נישט פון די דאך אריבער צו די גג, טאקע נישט פונעם דאך אריבער צום חצר, אדער נישט פון די חצר צו די קרפף, אבער פון די דאך צו די דאך נישט קיין פראבלעם, אדער פון חצרות צו אנדערע חצרות, זאג איך זיי זענען רשות לעצמן, ס'איז איין קעטעגארי, ממילא מעג איך טראגן, און די זעלבע זאך זאגט רב יהודה בשם ר' מאיר אז וואס קרפיפות רשות לעצמן, אז יעדע קרפף, פון איין קרפף פון איין סטארעזש פלאץ צום צווייטן, מעג איך טראגן. ממילא וויל די גמרא יעצט צוקומען צו די קשיא, איז מאי לאו, דו זאגסט דאך אז וואס? פון איין חצר צום צווייטן מעג איך טראגן. האט מען דאך געזאגט אז וואס? אז למעשה צווישן די ביידע חצרות איז דא א וואנט, וואס די וואנט האט א דיימענשאן פון א רשות היחיד. און נאך אלץ זאגסטו אז וואס? אז איך מעג טראגן פון איין חצר אריבער צום צווייטן. ווייל ווען די משנה זאגט כל גגות מיינט נישט דווקא גגות, נאר עס מיינט אויך חצרות, ס'מיינט אויך קרפיפות, נאר די ווארט איז, מיש נישט אויס אזוי ווי ר' שמעון מישט אויס, ר' שמעון זאגט קענסט נעמען פון א גג צו א קרפף צו א חצר, זאגט ער ניין, יעדע זאך איז פאר זיך, די גג איז פאר זיך, די חצר איז פאר זיך, די קרפף איז פאר זיך. אבער מאי לאו, דשרי לטלטולי דרך כותל, פארשטייט דאך די גמרא, ווען די גמרא זאגט ווען ר' מאיר האלט אז מען טאר נעמען פון איין חצר צום צווייטן, פשט איז אפילו איז דא א וואנט דארטן וואס ליגט צווישן איינעם מיטן צווייטן, מעג איך נעמען פון מיין חצר אריבער צו מיין חבר'ס חצר, דרך כותל, דאס הייסט איך קען אפשטעלן אויפן וואנט, און פון די וואנט עס אריינלייגן צו מיין חצר'ס חבר. איי די וואנט איז דאך וואס? איז ער האט א דיימענשאן פון א רשות היחיד, און ר' מאיר האט דאך געזאגט יעדע זאך וואס איז פיקסד האט א דין ווי רשות היחיד און איך טאר זיך נישט נוצן דערמיט, אבער לכאורה זעה איך דאך פון דא אז איך מעג זיך יא נוצן דערמיט, ווייל ער זאגט פון איין חצר צום צווייטן קען איך יא נעמען, אלא מאי זעסטו דאך אז וואס, ר' מאיר האט נישט געהאט קיין פראבלעם מיט אזא סארט זאך, אויב אזוי קומט צוריק די ערשטע קשיא, אויב אזוי פארוואס ביי די הייזער קוקסטו מיר טאמער איינס איז העכער אדער איינס איז נידריגער ווייל דו האסט מיר געזאגט ר' מאיר האט א פראבלעם, גזירה פון א תל ברשות הרבים, און דו האסט געזאגט יעדע פיקסד זאך. איז בעצם א זאך וואס א גזירה, תל משום רשות הרבים, דא ביי די וואנט זעסטו איך מעג זיך יא נוצן מיט די וואנט, און זעה איך דאך אז וואס האט נישט קיין פראבלעם די תל פון רשות הרבים, אויב אזוי אויך ביי די הייזער ביי די דעכער, אויב האלטסטו אז אלע דעכער באלאנגען אין איין קעטעגארי, אויב אזוי זאל איך קענען טראגן צו אלע דעכער, וואס גייט מיך אן אז איינס איז העכער ווי צען טפחים, איינס אביסל נידריגער דיסטענס מיט צען טפחים, ממילא האט ער געפרעגט א קשיא פאר אביי, וואס איז געווען אביי דיין תירוץ? ענטפערט די גמרא, אמר רב הונא בר יהודה אמר רב ששת, לא, להכניס ולהוציא דרך פתחים, ביסט גערעכט, אין אמת'ן אריין האלט איך אז וואס ר' מאיר האלט אז די וואנט אליינס קענסט נישט נוצן, איי וואס ער האט געזאגט אז איך קען גיין פון איין חצר צום צווייטן, ביסט גערעכט, אין הכי נמי קען גיין, אבער נישט דורך די וואנט, ווייל די וואנט איז א פיקסד זאך, און ממילא האב איך א פראבלעם אז וואס תל ברשות הרבים האבן געזאגט דאס איז די גזירה, און ממילא ר' מאיר האלט באמת יא, ס'איז דא א פראבלעם פון תל ברשות הרבים, איי וואס האט ער דא יא מתיר געווען פון איין חצר צום צווייטן, ווייל איך רעד ס'איז דא א פתח, ס'איז דא א עפענונג פון איינעם צום צווייטן, היות ס'איז דא א פתח צו אריבערגיין פון מיין חצר צום צווייטן, דורך דעם פתח קען איך אדורך לייגן זאכן און אריבערטראגן, און ממילא דאס איז געווען די היתר בשם ר' מאיר אז פון איין חצר קען איך צום צווייטן טראגן, מה שאין כן לגבי די דעכער, אוודאי האב איך א פראבלעם די מינוט וואס די דאך איז העכער אדער נידריגער ווי צען טפחים, האב איך א פראבלעם פון תל ברשות הרבים, ווי היות ס'איז פיקסד, האב איך די גזירה, ממילא תבקיף צו א דאך וואס איז די זעלבע הייט וואס דארט איז נישט דא קיין גזירה קען איך טאקע טראגן ווייל ס'איז אלעס איין רשות פאלט אלעס אריין אין איין קעטעגארי, מה שאין כן טאמער ס'איז פון איין דאך צום צווייטן וואס די הויכקייט איז העכער אדער נידריגער ווי צען טפחים, דארטן דא א גזירה, און ממילא וועגן דעם האט ר' מאיר גע'אסר'ט אין אזא סארט פאל.